Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kuro chikaunti sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Mwancho murigeria bono tosabo kwa berabu ase emitambo kidogo kurende tweranire eritunyala gukwandira iguru y'omurubiri to bw'Ekeumbu kera rituko elie Jumamosi buna nago tebeti kuru abulitangani nigomba ni to aikira se studio na nago tebya kuru kwa Dennis Mosoti gose embura embe kogenda nago tebya ngiye kogera kuru kwirite embura embe ande ne embura yamagena ne embura y'omubera embura kiye no wale gase studio igongo kwandira tole anene mono igoro ya mangana yabasaye bunere butambe bono igongo era libageri gokwarigania kegima nayo nyoko bwate nganende ryutete kumoboria emarogoba ya bono enamba ya SMS no ere igoro bwase TV yao likaliborio omoborie kegima igoro ya mangana yabasaye imeye county ya Kisii no nyankenye ngima ekiagera ekeraru musaye nabake basaya kuwakilisha nabo igobono anda mange aliyuta kete kumoboria bono tinde tikoira jinga gichi nyinge nigo tokoso yema seyemo asumurubirito bwe magaroba ya bono murubiryo bw'Ekeumbu mogeni one nigo nkomo aligania asengere ko bwatia embura embe. Yes my brother. Nabokoro kwa okay yes. Karibu wa Ndizi TV ndio mono yeah totebingo Dennis Mosoti ningolitangani omawo chabona semburembe otukoto tebina ya rure koru bia mono mwancha umurali ntete koreri bageli tangani sana lyo gotebanga bia mono soko ngalika se TV ya Ndizi TV esenge nchiyogo chakero kende yokoerera mangana yabasaya se county ya Kisii na ntete koreri bageli recognize because ne biroi bikemo no gose ekero gotamburi gwiki wango kinga muneke koro kinga nilisikanire ile igoro mono biyegema asamalitane nchenkuru kwa Mosoti Dennis gose Dennis Mosoti Exore aina marieta yekibande yeah one embrace a nickname actually it's a family name okay yes na one ndu yanere ko buri wa MC ase wode omurenda
okorukwe Mburembe. Mburembe. So is a family name na ndi nturaba na siasa somo choyo. Okay. It started from the high school. Oh. I used to be the head boy. Okay. In Yamawa boys. So na wate ofisiane chebune head boy. Na ndekare dintwa etu nkwa gutwarenge mandate yo wakana na banafunzi bandi bibogo. Okay. Kare batara kolega zili wonta koleka ne school. So I used to say sometimes no nyene kare mwalimu atayo na mutware kwe asaba kuziba li barenge school. Kwa batabe ngonye muri komo bwibirasi binko bakande biboke mbure mune mbura yamagenda. So little bit igachenje kabe Mburembe. Okay. Na botu abere to gotara ni lieteli na ligo chaiga. Asubura ina biren koba department yes na numa etabantu beto chinikine mu abantu bakubwata muno kubwiri tarinyene yiri tena buri getego. Okay, tuchakire nkanga igotira igabwango tumaga so ase enyameri eri tukoba bia mono nche nkase itere bo ibura bo nchari constituency ase ward yekurunga umurinda ward alietibo village tato minda kwa Lois Mosoti Okero na mama kurukurubina baswiti Mosoti bonsi moyo bali na bana ba minto bonsi mbaro mumuro minto na ro karema chimu mboner na chitega igali nga kurukunga machegi ni na kwa TV ni mwenyolete kigima na bana ba minto mbaro go sekeri tibori nyaboro ali achinsa cha umurinda ward. Okay. Yeah. Oh. Bono ekero gukina wochaiga kwa Kore Secondary School wa Koreiga uburaibwa ongaibwa chakire gutira uburaibwa ne bwa chakire Sunday School kere twalingalia twaliko na gotera school alia mine kanisa aboye ikrete nkanyoru nchendere netabana bake bakuna Pathfinder ngaigachi gachenchia tugacha Sunday School ngotwara tuarenge ekera abana baikire turachaka kufundishwa edini kwate bigunga ayuari nchacho y'abana aba make sure abana basoire kanisa ime ke wika break wate bigunga make sure abana bakorendoki no nyene ekero mwalimu ataracha nje narego take in charge abana bakobekeri ugina batebikira uburaibwa ne bwacha krete kanisa kare twakora abo tugasoya high school ngachankabe head boy. Yes. Kana be head boy nkara kurwabunga kora. So nkagenda Machakos Institute of Technology nkasoma kuruoro uraibwa nebo kagendra nkabe chairman ye institute area. Kuruoro bone krenacha bono twachaka siasa yaga tugachaka ngacha monche gondo moralia amini gondo moralia we party ya ODM under the ODM party ntubwate in ODM ntubwate ngendo tokoroka a structure. Tugate youth league, tugate women league, tugatora na mainstream. Okay. A mainstream igeba ganete gutwara abantu 2020 pa constituency. Okay. Bono burayo boko ba 5 years. Twabwa tomotereri tole gotoro olikoro kunga erikichanganya. Ekeraruo abasaibe county to ya Kisii bakaranga nimbwenerete bakangikero gikiasoko baratu the next level. Igobono nigoro murai bwabasae ime county ya Kisii kurwase kiama kia ODM. Kurwase kiama kia ODM. Ekerana korabuya. Twaumera no musikema tianyari Nairobi Arambe House agante bibono turi guchikoba muraibwe party ya ODM yoka igoto tagetobe youth president otire nabasai bonspi nebo Jubilee neba UDA neba Wiper ebyama byonse bono nchende overall igonsomole tibune mbande kurwase party ya ODM rakindi igonde overall youth leader because SG forum Jones Pichiko in Kisii County go ikora attending the na twaba na full direction specifically ngani kibagwene tawakora subo gimabwabo. Okay. Yeah. Byamono kigima bono tukatura kwanera igoro yo musae ikiagera aye no gwatebire nigoro muraibwa basae buna kwabere gokobobura itina manyene gikakinga nina nakikwabero gutatiga ande yake michando kya basae bagwetera erigwa identify iraye kinga kieji chonzi kwabero nire ikwarorire egereta basae batali kukina gose gwikira bataranyora no nibiruge binene Umanchi omurali ndete korali bageri goteba ngabachayemba basayemba bwate challenge sana in their leadership. Wikaboni gabona togukwana basaye baitombara nyoro musaye ukubarwanerera asebi wango ao. That is why na chirebo siomono kurwanerero musaye no nekerna link office yomu women rep ndaraboro na temete sana kurwanerero musaye anyore because office of the women rep ngotwara tore kiti. Office of the governor ntubwate kiti kya basaye 30% of job procurement ase
as a county government ntubwate ekiti as office ya CDF y'umusaye ntubwate ekiti as a MCA under the developed county government so abasaye mbabwate problem abasaye mbasomete lakini mbaranyora muntu kubarwanirira bamanyenga stake yabo nkayere muna boni gantu bwate gantu tokuruka weso fund tugatware gantu tokuruka weso fund ntubwate kazi mtaani njiro twara kazi mtaani ajira digital njiro National Youth Service Johnson njiro binte byose bikora daki muna bono ntubwate kyombe ya keyo punke likego kya piki abasaye kurwese binyoro kiaba chigas aho sibairwe school basomera abandi guse plumbing bono basaye baitombara ba enlightened yani mbara y'intokurwa so umuntu weke nyamurunga ki civic education civic education eno koba enlightened gose oyo koba meki batware no hawo nkikiwanete korekana in every given point bono musaye tranyora musawo kumurwanirira and that is why abarayi baito babire bagotumeka abasaye baitobobe senjere talingi abasaye bakore campaign for their own interest ekero umurwanira bwekero gakire bosyo otiga abasaye mbeo iguru so nakina ariko na riswali rwa ngonga ki abasaye baito mbaranyora omuntu obabwata at heart ukobarwana to the next level ina challenge na muna witira bono abasaye bakore chiskuru tutebe semfomfo mbale bagukora no class gatana batatu mbakonyora kibese cyokuba ko bayira gucia se ji college ose chi high school abandi bakora form 4 batigero abasaba besoiria se bikundi bitari biya abandi totebe nasinge cyuko buri kwemeremo abandi basoiria se ebiombe toratebe byo bagochamo bakora ubusalia kukuanira abana siasa bobekero balese mikutano yabo usino no kurutamagena responsibility ni yango gukwanira abasaya ningo ubwenerete ko gochaime na kubarongi mbia mono mtagete ko koiranirigo moraria tituranyora leadership ya youth reconstituted buyanga ki abasaya baitomba gwenete ko gwento kuruga civic education under our culture because boniga because abasaya ba lose hope bono bakunywechanga bakora ubutumani bakora ibintu bitagwenera they have lose hope mbaroji yani mbaikoras bakurunas bagocha so is the responsibility of leaders bali bachorirwe bale tumusaya mo bamotebi na ki stake inongeye for example umujumbe omo MCA omo governor omo women rep no mo senator in a responsibility because bono they are the leaders because 70% of the population as a country there Kenya nabasaya that's why abasaya bange squeeze mbali wakakura oise ko yande sege tu abona igamara bono the other day into abwate obochorio boke we bia ODM no kabaringe ese jira iniga because basaya mbarara the meaning yogo choro murai and that is why boni gatu tokore ntokoro voter mobilization to enlighten abasaya ba ukina ki sababu nero yo wakikura na abasaya baito na barayi baito toko batebina ki ekero mwachori unabasaya by stake yabo ndiye gweneta kaba in place so that abasaya bato are hope in life okay umwanju murigereria mbia muno kegima sogandira ko bwatu muroburi bw'Ekeumbu engane yeliogi ntogenderete konyeligereria nkate Petronila umanyirenga engane yeliogi na enderete konyegwateria na fundi wa mitambo Nyamete Hezbon na enderete kuligereria engane yo yeliogi na nigo ligenderete kubikwa buyakima kero togenderete busyo no muroburi bw'Ekeumbu embagoroba yabono gendera gutuma SMS yao omubolie Dennis Mosoti Ekeumbu amabori amange anene mono ayebuna kwa beire service ngigwa koleira basaya ayebuna Dennis Mosoti na beire ngo champion ko senko mobilize ko ikira saba saibalia ko ikira barayibali ngo ikira asenge ncho kerokende yo kurwanira basaya muna boniga ekirana arenga okwa musike James Ongwae na temete sana ko mobilize na koranga basaya baito banyore kibasari bakogenda chisukuru I really tried for economic office mu women komeyanga abasaya baito banyorre kitikeri ntu abwate abasaya mbali batagete tents and the chairs abasaya mbali batagete public address ebinte ebinge obochorio yani obonjorio bobokoboke na temete sana kubarwanira banyore ngeria so up to the latest
umora inachite kumira no musike Fred Matiang'i tugaikaranza nera harambe ya usinga moto iba baito bagusimba bwa tumuchando akante byangimbura gendo orosi gendo tokuruka de orosie somuntu bekinyamuro tokuruka nga structure structure tumanya ngabasaba basomete mbarenga basomete imbarenga wa the degree wa the diploma in every sector bali mu mbarenga bako basomire batana kuriku tutware that structure ekirego ikre slots chiachire na mo notify na mo tebya basaba baito bakora application chi department au na kituko bakonya imechano yabire geko bimenge kurumage abana siasa baito bali bachorire Fred Matiang'i baguse number of abasigari kira bakurikwa bagenda aita bali kabakira usibali kabaonia baye kubaonia bakoigwo bwali mu baonia bono none bachaka kinga Matiang'i tana gokonya bagusi no berere serikali ya matuka mangi na singi ncho abana siasa baito batari gocha open libatebe naki libagili twaye tunelia musike Fred Matiang'i so nkamotebi musike the only thing turakore no ko make sure saba sai bali barosire biyombe bikebikebo na chiuti group CBO torenchira tukuba fund from the national government elinde baganyara gokoro boncho lyo bokoboke batarachi kogenda sichigasi chiabo ba specialized bono wakwanirese inense moya Matiang'i yes. ase county ya Kisii serikali ye county ya Kisii ko chinga kikwa beto chons ngwata bonko bete obisi yo mo women rep yes mbasa ibarenga bakonyetwe usebiyombeki uratebe na ike basagite bakasoa gusikiyombeki to gachakia kibesa gite kikaruwe guga ekigire tangible turarigiriri na turarigino ne biyombe ebyo tubirigina kiyombegete gyakonyetu iga ndiye una seri swali akerna ngo visio mo women rep ekiombe biyombe mbire bonchari asenkorwa biyombe mbire nyali bali masaba mune kiombe ngerege koru kwa resource youth group nkia 200,000 ekiombe ngere bo machoge burabu gekuru kwanga gekuru ku elieta liansiri yake lakini biyombe mbire bo machoge twaete chibesa etwale ko actually twabate flat rate ya 200,000 youth groups twale kwa ekero toroche kiombe kibwate project yero ekorolekana because yetu ali ngendo twale gokora etokogenda pake field mwarigiri ekero twajire pake field twa munamboro bareko korosia bagwa kama tobori baonia bono batagete capital settlement stock twanda twaligere actually mbale twayete chibesa kurunyali bali masaba bako ni chiombe bago tugachiombe bawo ni chimori twaje topako tukanyoramba bwate chiombe nande bwate pakesiro giresin ekiombe ngere twayete kurubuge tutuga kekoro kunga machi mazuri youth group kego kiabwate chingoko over 400 ntwa baete chibese ebine byombe byarengo byakwa uchibese by that time ekerna ngo office of the women na temete korosi gento tokuruka na dimba mashinani kito asogokoza chitalent wakenkoyo nkarose tugako mupira no mupiro ito erete because challenge ya financial status incharengoro tugako mupiro yo nonye to erete lakinene ninkaga kichinga kichinde ka maybe ntogendre twabwate program yo koleta artist bali bamaeta gotera batere elinde kero kende tumanye kuruoto piki kuruoto baye bikombe nande tokolege ntoki tubasuki to the next level kwenye na agambire nabasike bande naki etutagete korosi studio here in Kisii ekera bana abateli baguchikotera instead bago struggle kwenyora chibesa bakane banyora ngaki studio linere free lakini mone senge nje musike William Ruto achite bantu bakayiba idea eliane bagachangira chibesa asigete gali bakali abandi tigangobori ekero mogo mukuriya basayaba nakimoko banyora ikiagera bwate birembara bukonyora babwate already babwate egento bagokora mwamane gosoime bigezo kimokuriya usikurira liboni kabasaba bange nigo balese chamadeni CRB no babikire fuliza no babikira abange ngaiba gocha kurusia besa bacha kiregento ikira na abange sana abamwanyora mbali baetire batemire bake ba nirigo sembolemo bachakire ubonjuriya bali batarabwati kende piba balese mikopo basiekeire kabisa inki negimoko bakonya barobu egera mwa bachaki kuruziro matege ntege kongupi no gochaka ekero kwa chakire monto nyoro go suguma nere afadhali lakini go chaka zero bali batabwati kende nekibaromoko bakonya omurali mu chanda asole niga korosi chigurupo no mu chandori county ya government ya Kisii ose national government itirigo cha wakonyo montasana individual wikamobe aggressive
squeeze government te ko konye kirora ibieka that is why talk kuru civic education like abasaye baitando space mugotoke especially kura saving yorobino form youth groups after more form youth group chiri na mo babantu 20 ose 30 na bomogote bamono mo you sacrifice every saturday na tukumira na twakoro mikutano yaito kiro monta goja na siringi 50 siringi 50 koro musawo gata magokabe na boko ende konda ole mero monto usoburuge chisiaga usozimekeli itokoni usotege chingoko wacha na 50 shillings per every week mwabeka mwakora savings mwa register mwa tore certificate mogo ikiko sensiringi elfu gosensingi elfu 50 echine chibesa chigo ikamogo chakre project no neje chingoko bakori ya sare se keyword baro siege sumu batuge chingoko baona nabo chingoko chigwanza koni yamagena ekere ikire kiwango kikamune kipiko simba maite chovices chigotoka igo bago chaza group ya leader Dunto bwate kiombega igato bwate chinko ko semia moja we want your support na otogo chipeli in okay bono muntu na chabe ngaki kirokene na bwate interest akiro nyeta bwate capital there is no way oranyare ko konyo muntu as an individual bono amanganaya ngya gutoka ikiagera umusai narure imari kwatambo njali okoro ime kabisa gosense mwegete aiga gutsime ime kebima utabwati na bundles arachire no mutandao bono hakorete school akurigiye ngera tagetoko korunka na ye mangana ya gutoka ne jibarasa ngimukwire mwabika egera basai bamanyena engane nero elio bachage kuri gicibese gosene obisiyo mu women ne baso gosene county gosene aye bakuriye ngakibakora oyo minto muraria kwambura iswalirigia sana munango kwa na wikiraboni iga bado still I'm really struggling to get power konyora chinguru chyo spearhead ya mangananga munaya bado tinda ikera ningendete go ikera because ntagete konyora chinguru chiri nkurwaniriro musae ndete ko gotebi ntari kuobwa e county to ya Kisi ya Westry abasaya bake as we speak boni ganto gate goes to workers under the Kisi county government di kabasa oisi wake sa boni iga 826 to workers aina mabagora abagira se constituency kere cost kere wodi konyora mabaga 44 isiko nyarikana ngama baga yangonye ndiyaro abakoru babasai bakoye kango bugima bwa chenchiri from our backgrounds where we are coming from ekero bwate engana mune iyo go accusation mune iyo go chese county ya Kisi ngetambukiro kikwairire bosio ekero mubwate evidence na mabaga nara west igwe go sikibe sanjiri jatumikire bobe ngetambukiro kimwairire go se bosubwe ekoti egere mokonyo muchando yo liba mogotere naga igoro bago munyagurutamagana guchime for the koira libageri koira niliga twabere tugukura na no manyete county yetu ya Kisi interest igere igoro muno ekero gotema gukwane ngana na bokuburi bukaikwarusia ngane na ndemo natogota abantu abagusiba goteba ngaki tulira igumbo tatiri tunyabandi tochayo buri ebinto binde ekero gwatebire gusogukwana igoko buganga nkoreke bishobire none ekero munda gonyokura nga uyiga isembobere na bokwebacha ntutu atemire goteba ngaki instead tugutwara ghost to workers in the Kisi county government tigatunyara konyora abasae banyore kunyara gukora gintuki na tokogenda ochigo chakagoswa onye tubwati entukuruka chinguru na chechi tokoriya chinguru tokoli ginchiri chibono because we to ikere election point we want to elect leaders babugata basata hat instead to gutwara continuance of the ghost to workers tonyoro umuntu raso office ama bagari ali ghost workers abasaye bachandigite asichiwodo usazi sublocation jito bayigwa mabagayi bakolegas kiro umuntu abagoteba ghost workers imbaro county teria yerwanerere taibo ikobono ntogo chiko bakwarera mono ikigara bare ko bana barobo karugwa kwanire point mune ina barobo yerwanerere bayirwanerere batebe usinke bono ntogo chiko gendo mono iko togo chiko kwanera inumuna basai buna yo muraibu abasai onyore boniga ngwateba nga abasai abange bachakire ko so chinjira chimbe unabona maruna ara mange asibinyoro byeito inumune biyombe bimotenere tabasai ninki mwa akorire eliokoranga mwarusiri abasaba banki bagendere to so asomoriyo nabere ngukwana sana nabarayi kurase national government bagodiri namangana alcoholic tukwa nabasayigoro yo kunywa marwa no kunywa binywa bigotinde because ekara abasayi ba lose hope in life bagoja kunywa maru asa okorobo ibyo gosaria yagara kende basiria eraini ntoke ndrete mnaboniga nimbwatu mukutano monane mutinyo gocha ari sports club yo gukwanira
meaning yomo saa sobogima because ningi ne baiteti no na bageni ku Nairobi bageni abange bari in charge of the youth leaders in Kenya tucha kwa na igoro yomo saa igontete konyora basai ku basi ward level tari igori yokana bire ngweta na sichi ward cheito no neta kora mangana e campaign ngente ketanga ni nagotebyo musae obuya bwae gose there is value as inseye so igente kerene ina bire ngo spearhead aso civic education that no nyobuge mabokongete tari iga gusi one chinse mo chinde but we are supposed to be seen abantu very very aggressive and babwata hope in life so the only thing that evengelina kina bire ngo spearhead aso give civic education na no nyoletenga kigeta abasae bengenta sana abange abasae bakengenta sana kana musae bwengentire kwanyore bengente it's just because ago ikanyomba kwanyora musipati are very hot ukuchikokoira nelibobe kwanyora umuntu gwitire uso musipati utama musachi ora tabwati bugima sense usibwita so ebintu binga mu depression se bina bitwa bere to gukwana abasae baminto ngaki no nyena se Ndizi TV yaito tari aho kana bire nkurangira uchi station au asinge cyo kwa negoro yo musaye because ine echi platform ndanyore wikero musaye na kumukwanira ili litore gusento chinchi bugima bwabo slowly by slowly nako buditwali ne kyo goikera basahae goche chinsemo chiago chime kera bono muno murobili yo bwate buko biko musangirikano niga e club bwate beke moga bosongo bali bago chime ne kibago ikereka maite nimbwate aseli swali likwambolia ntobwate ngogenda muri guchime kabisa nimbwate leadership ye county nimbwate leaders kre constituency na kure constituency etubwate leaders down to the ward kurabone ward etubwate ti sub location ya kare tutagete ngento kri chinze usutete ko ikainse we use these leaders okay yes mama ko baikera abumbia abasa yasema tukabwango ikabarorekanire bakubekera abantu aba myaka yachire ama mochona o kwagotire tutakiriko bera suburai lakini ta koro kina ki ayimuno musae igo kwene to koro kini gentongero ra kore egero orio gotira ruo yes tari yo kumuruku musae omogotu ekiagera kobo mogotu timineti na tokora na bukura engane yenga abantu abagotu na basae bakwengirira ni nae kwagotire karuo naye egita inchirangia morio na kitura tigera togo chaya bagaka na bubaro sitienchire na inde njira te yo basae barabonye bagakamba kobo maine kabisa engana nere go kwanu na ikwa gotire none mitandao kwarigereri karuo nini egente kengerikia naye no ole se wenye yo gotana bono mo gotire karuo bisi na singe njoro musae bono te dogereri swalili abasongo bagotabanga age is just a number nando bro maine lakini ni kitu okoligeria kare tokwa into leadership usikoligeria bora iwa Nelson Mandela wa South Africa igara ite for only 5 aligeti bora imyaka mingi lakini akara gonyora kamba for only 5 years akaretire agatabanga nunda kolentoki nunda arae ntunto cha iti bagaka baito na indi ntutageti ko barama because babira sense barabona bwo muri ito egento togote bamona into basaye togokina omusaye umuyiburi okwirire school wasomire wakore ekirenge kanene kyo gosoma nkirenga ki you take cover from asari ego to gutakanga ki ekiro monta ikire myaka geti otwari baga ekirento atoire ribaga otire na kando otote bibone sengejo nindu tobwate chinguru na manyinga ari murira kuminyoka bwangu minyoka ya retiki minyoka korega abuo kogenda iga ari twagachirega because boni go bongo we are quick oise kogenda gari KTRH ali sikadi chikurugunzaria orwe kandi okonyora bagina bararigo barabagotu inkigeko gere kiugeko bekenene esenge nchobongo bwabo bwabeire siro so goki in amalieta lise computer it takes time pako monta base gokwera nonye ni emergency that is why today abantu very very young musa ochire sukuru graduate gare very sharp amaitenki akora bwango ntu twari gusaba igasige kikwambori kiaretiro botutu kanu ase county to ya Kisi abaga kabe myake mingi igoba kwenete kwa abantu bakinire babanache kirango boya ekere babanachire babatebinga ya ubura yubo twabeiro bono naimwe senge njomugo kina ndoche ngamu bwatobote bwata kugicha musukiga mugende iga naryo turanyare kukini gusiya ito ise kurigeria kere by election ya mine obochori oboke bwa koretwe nandi
igo baira ne tia bantu bali babwate miaka emeke oise kuri riri muswati yo chole tukuru kutoto igaro goroga iga bomet obo women rep ala UDA no musao moke sana oise kuri riri muswati na ara Kirinyaga o 28 years no musao moke sana omusiketo mu mboyo okure igarenge e chairman ya Eastern Africa countries o correctly kiwonete gokorekana ekerechinga kichiganiri mbio kwana gotatika tayo tagetoe gukogoko ekenikia irira basae baisaransete baganyete nga abagakabaruo tosoe etome soka isiko rwanirira yibwe komanyene njire togota goteba nga nabagakabaruo tosoe ande akengoretere kuburukana gotari okuya ekyo nagikeire ire nkwarora ezime county ya Nyamira abasae lirio muraibu kya makeudi yemaje nkwaro chingi kya beto na iga club kelwa kwananza na arabantu mbaharutene tamangana ataliyo maya na ino mugaka naye no musae gende kina giturage kore yaika bakasa abantu umurayi atete gukwana bamo kwanira bobe mangana ataliyo maya bosyo bwabagene egento kiroti yango tabyo murariga yaika irese kero muntu agwenete koni chinyanya cyane kira kigukwana butambe omuchando obete garia oise kurigerie ground yonse pia kiangete bari kubuli bari ndanda azimio lakini bagateba umuntu batagete nsimba rati simba rati singinjara reka no kurwana guchisegi mono nane no musayo ukina unchore iri go minyokerenya sa konyiro imukire so e ground gikaligere linga umuntu yo gakorwani kuna abantu aba because bonsi ipi igo bari kubeka netamaso kurwana musike simba so nakikiagerete abana inchi bakayigubo ngaki bakurwa ni umwana oyoyo that is why ground kyabete very hostile ndenda goteba iga asto go chibono iga etotagete ngonya gokuburi chikura nanche nkobori kango chapu inge u piece of time convince go senkwanira abantu bari seino nae kogo chanka seito abantu bakoyeribaga ndike go mobilize na kugwaka mageno zo gukurana osokora kende ekina kitugo cyokora rumusaya irinde turusie gente ko kyobosaya na no monto mogotu egento toko ni nsera bono okay njam spear heading asoko ni kisera because igente ngijo tokonya abagaka baitomba basa kweminja ekerebe minjire batutigero yabo ya tutagete baborra kare toji wencho ya matunda ya bujibuzio na hintu twanyora ngantole chinguru irinde beakige kuba asengejo gukona simbarati yes ande akengoroka nere nabasae mbamwanchete abange paka bagaka kare basae boka ande ake lakini osikora no nimekutani menga akwenda nabasae yebono asa ange ba yatebekanire nga yobo ngo soere ororo oinyore ensemo ya gongera ngakia matanga ensemo ya munyore ngakiyo abo be abeto kanisa nere ya Catholic wachieto kwana igana inde na inde obo bekabo na emikutane inde abeiro ororo bantu bagosya tuguna hayi karansa nini bakubeteria abantu ande akenoro jamba basaye ngo tumeka bari buya ase ibintu munebyo ekiagara oroche ande akengotebekanire nga ngo bari kende baharia bamanya gocha gabo okuno gutumeka basaye buya omorari ante tekubeka igente kiboronge ase binte bibinde byabere bikoba byonzipi na sengencho batakanira tisimba amaya ase kanise lyalise problem yabete no naringi njiki abeto omusiko biri gatenete akanga kuri organize simba no nyena barayi bari bajitega ari babo macho mbayiri bagabakwane akamanya kurangiria abajumbe babo barwete isiko babo wetangura bagakwana paka abantu bakubulina ki abarayi banka bataye baga no nyaba beri organized abantu linde senge njomba atagete simba akwane na macho wakwane no arengi na barayi bande barenga bakemosi no arengi abantu bakimurungania lakini what happened simba mufata gajitaka motebina ki aye tulia tigana mangana amangi mangana tarengo simba kaimoka agasoka ngora no musasiroti omotebeti aisoko kore gindi okay agasoka kore ndoki akagenda ekerugo chari ali osoro gaiga asa muyegoli wa matanga osoro ga deneta agakwana ekera kwana akura simba agatenena gukwana
ekera gukwana usora manya koimoka kurwari gocha kumurwania sei ono gakitenda ara kuburi murari no nyenae ngo gamburi ngukwana uri gwako ro muntu gakurukurwari acha kugwaka igo kumunje roro engaga abono mwa Yesu toli ni goro to ngake asamangana roro chirinda mangana gisigiaro ntogutaka utatiga injire nere umuntu gocha riri umukutano bantu baisaransire bategerete kwa magocha nerombe ihabasaye basali kire gento egento ntete kurigera rigaiga abasaba twande tugwakire gokunga bayiro burayi na nna ubagocha gusali no nime imesangirikano y'abantu ebekire etali biya abunde teko intervene Simba is a peaceful man Simba tana koleta muburukano nde bwensi n'abantu bakumugurukaniye uri is a peaceful na time tinga kwana kumumero mwengeji one time no mumere is a peaceful man no muntu tageto murembo weteire mechando maito burayi na kiboko genda na singe ncha abantu bagotema kumubekira obubi is a peaceful man ndo tageta abantu baito bakore siasa ya none kreto kugenda chi campaign chigano tebya abantu iga to basa gutumucha gusalia mukuta none na ino mo basa kwana mucho gusalia mukuta no bwo monto tigakira umuntu ni chinyanya cyaye kibe chimbese kibe chintobu elinda abana inji mbabwate chikuru muntu tayi gucha kokobeteria kurusie kuru mufuko yes agento kikara to gukwanira Simba nigo singincho abasaye barorekanire ko kumwa azebali nanga kiende agocha sigete no bali abange asande ko tebekana no chando no na kikara to gukwanira ngani singincha abasaye baro yes igabwate miyakemeke igare darling omaite Simba okonyira abasaye abange okonyira abasaye abange bakachintakana uroche Simba muna agachira banda banga kwagachira chinyomba bachandegete nona abasaye taswaye bwatu mwanchani bolinga ki umuntu oyo izawadale lakini bono muna ayo muraibwa abasaye teli buja ko ingerense memo ikigara ugokora abasaye ngwate bakuru byama byo byonsi n'abaraibande mbaroro n'abaro bago konya tunatebe na nkuru UDA gose DPAK abasaye bariba bono igotoro china ande ake ekero kwingerense memo tutebe ne ya Simba sogoteba abasaye abantu bari bande bari sikiama gose UDA gose kende gyonsi batagete na baro gukonya na naye no urumura igwa abasaye turo china igo ngo bagutorerore okonyeka kwabo ekero ingirete nsemeya tiagura rizwali eri inje no monto ne kurambwate ne yemo lakini nimbwate influence ninkekora ngutwara influence na inje ngutakani na kyabanda ababane ngayinko batiga abasaba bane nkora kayinko bayira murengo kinda abaire kero kende banyora matunda kare na kare igotali aso bono isikulire nonye muturi oyore speaker national assembly na tebetenga ngo Kenya kwanza moina lakini ngwaro jomo chando bete parliament ekera kwane teigo ngwaro jingikebet naro jando ba boycott na inde noro je parliament na bete tachiko gendera buya asingincho oro kirio mulengoye ekigire dese moyi munaye kwa oro kirino oro DM abasaye mbaroro bali UDA gose batagete gukonywa na kurwari na nayo oro murayi hobo igobono tukubasiekera chinchera tinko nyara kubasiekera bona as we speak right now tetukwa nawo boyene this is a campaigning period oyene mood kose ebirao ya ekachi campaign ne chikura toko genda ekera toko genda chikura bono musao UDA ta konyara go subscribe unless tutabwate gendo kete common outside politics to okora lakini concern oni gatoko nyoro musao UDA ogo ikaranza na Simba nkibata isaranzira na Kenya to konyora ngo ikaranza maybe no muntu kuburi ubugavana oyudiye usema cho ninki mota isaransire igento tuzanyare wikaransira nere boniga titobwati an agenda to go discuss out of politics because boniga is a campaigning mode anything boniga chibija chisoke tukaransira macho perception kiro chira soke iskali abanda badi discuss inuna ba Kenya yendeka naye no ba Kenya ekere chikura chia erire bono chikure krechiaye okay intuna basaye gose basaye bande kyombe kende kinga bagote bingaye muno musawo tutenete Dennis Mosoti twagotomire ase umo oyo kurwane kero kyobo gavana kuresi county ya Kisii kurwa ase kyamagia Jubilee gose UDA machogo to kogenda igonda agende ekere bono igatinko nyara kogenda ase kidande igono kwa wera nirinse bono already na irani de side ye kwarori igono kwarori negasi yawe atene aki umuntu rato because we can't umwerekeo as a youth president na umuntu rato konye igasi na aroje na bono muno musiko Uhuru Kenyatta Uhuru Kenyatta gatebete ngakia bantu bamintu gwikamba bika sama go kamaya
o kare president tara riza gusika tara bunge tara bunwa but yoro kiria ba Kenya asata gitego kora asata te kwenda gochi inte ningo ndanyare korke basaiba mdesto gochi okay dia mana so kuira ndiya maburi ai monjo murigereria mbia mono niko togendrete gukuonera mangana iguru ya basae na siasa choro konkorwa gusi ina togendrete gukwana chinga kibuninga bunechi bali bali kirechi SMS na rega igoko boli na what have you done to ODM youth as leadership kindly in Kisii County and what are you planning oyakuru kewanda okioma wewe naende na boli ali swali inde na ki the youth leadership in Kisii County is not known in Uwezo Fund and other jobs in the county, for example, supplies and contracts. We are not given kindly. Why? Oyu akuruko kioma ekewanda akobori na ande hake no kwa nabasaye bali bahirwe chi contract kerangwa teba 30% nerororo yabasaye kwa guchi contract nangorwe se county okwanire na chi contract basaye mbaiko ewa nabo igona Uwezo Fund. Uwezo Fund Kankwa nedi tangani goro yechigas koewa. Abuno tu abwato mochando. Ne county government yote ya Kisii. Ije ntoke kora toko liyo murayo yaso county government ya Kisii boniga. Nogo chiko kora ije ntoko ka good governance ya sumo nubwike nyamuriro. Ese bintu biri gwaneta kwa kubya basaye baegwe. Basaye mbanyari kwa access ebintu ebyo bire ese county government up to now. Montonde oetu an opportunity I don't want to mention it later. Tanyari te wikelia basaye. Because of interest ya koletaki ere igoro. So that is why Taraba felt because it's sub county ki ande kere 30% of job procurement yero kere constituency ni wene takaba felt ngomo sa ukuniru. Toko cha so Uwezo Fund a caution in error. That's actually na rikali Rubet National Assembly lakini the clerk agante is too late pondo toko nyara go discuss that motion asingencho bono we are in the election period and we are just exercising a problem ya mafuta. Chibesa chia Uwezo Fund munaboni gabo njari constituency echire 2.3 million chisiekereire yali bali chache chire 3.5 million yali bali masaba iko chire 2.1 million there's a lot of millions in the account ya CDF cha Uwezo Fund chia siekereire to because oboibibwa kolekana tibasi chigasi unjana soka ndikwa chakete ko bomurai bwa basaye omurai bwa basaye ena take over about 1.5 years ago. Yes. Ekara so to bisingwa rocho mochando ina inde ngwa eligenkyo. Yes. Ngwa realize the problem na kulikali rube ko chase relevant authorities na mochando no rororo abasaye mbai ko message. Actually it is the third time. Okulika. Nkulika. Yes. Paka even I told Mheshimiwa Simba to table this problem in parliament. Agante via is due process. Ngachanga tebi Mheshimiwa Onyonka na kwanerete problem in parliament but it did not go through ekanyora upingamisi ere igoromono. Still nka retreat nkanyora oganda siasa yabere and let's wait for the time nainde maybe tuchikorana kiyente gekogenda. So ngote mande sinko nyara lakini singecho nachitenga so office late. Okay. But yesa matukali na abere office that wete nga maine na atemire. Ungona rage ko teatra likaliete ya gata Dennis misled people to Janet Ongera later to Pavelo Meke and goes out saying they are not performing. Yes. If Janet alisaidia hizo vyama mbona ngieko erayo gotebanga Janet ofailiri onyokonyete gusokorete gasi eyo. Yes. Yeah. I want to say it categorically. It was first yalingo mwako mutangani ekerona against that office. Na liaro kanete binte bibia chakire gokorekana ekeroma eto muntu was first entity nkorekana ere kubo muntu very aggressive. For the first year Janet Ongera na arorekana eto muntu very aggressive asogo kolegasi because yabwate team yarenge powerful as office yae. All of a sudden you mwako kaberekera oso agachaka kubuta abantu. I don't want to name them here. Asinge jumbo batale gokolegasi gose. No asinge interest ya bera jakubika bayiri bayobisi. Okubuta abantu no njante tukombuta. Nkapima nkombuta go chinkarizain. Asinge nche bintu twale kumo bagaragaika tukabachi ghost employee. No motebike tari gokora. Igaika chibasa chigachaka gosira to correct batabu tulike let us cha discipline. Bine bintu to wane to commission. Bine singe chabo li swali na ki ebyombe bire bitangani mbya kibese. I witnessed. Lakini bone kero mwako kaberosoa bintu mbiche kogenda buronge.
omwaka gatatu ekero soete jina ruro obisi Okay. ekero na ruro obisi abo lakini still a problem yare ngoro no ne chibesa chiri chare meant for the disability nchijeti ko genda disability ba corrupt now so chibesa ganyora emyanya sichare baswa uji sichare ko genda guchi emyanya abantu baitu mbanyara gokoru igasiba wenete gokoru anda manifesto yaye Okay. ekrana mo beko visi na maitenga no muntu bate utuchokorra abantu Pavel oimeko yaboriga by election ekra ajite bonchari we can't support you muntu be party ya ODM because I'm a ODM youth leader ekra to support Pavel akagenda he went kept quiet up to na ajite gocha akagenda konya aruarite tukabolia banchari nkyo mubisero borwaire konyikoruarite that's the question na bolia konya aruarite na ndakanyora accident nkaronka mubori nga ekero muntu kurkumose skuli arwara botega abegete Twitter abana Ruto na chita kamora Raila kaenda kamora na abantu bande bale bajite bakamuwisher quick recovery batagete Dubai. That's why I was asking akikuna correct busyo korra banchari gas what was the problem utare korra banchari gas Okaleta Janet Ongera yes oferiri kwaretire Pavel Meke oferiri bono botoretera Simba tinere nera feli asinyo kore meremo Simba tayigo chigoferi ekera tokurigereria ase kwarure kirigwa kore kurumaya bali bonse gwatoreteire ba feliri oyero gotoretera nera utageta feli bono oyo kenyire suguma matukamange ochande kiromenyire kisilamu nino no maana ngaki ebiri akori okorera ataraba in fact umwana uri okorera bintu ataraba wagajira abantu kinyombe everywhere in the country eyo ni bintu monto rabda agokora nona ababanda abakwareta bintu mbiri bitatu bakorete kara batarengo konyora bataraso eri wansi umonto korendekera batakirali eri ndo isaneke no murigererio itaisane aisaneke na robori kiswali eria usiga goteba nganchira tiri goteimo gendi korende nto kunyara gukira wika still to abantu baitu the right direction ndetengo tebiga abantu aba bonse pina bire nkoreta na ndenko ni bagurika chinga kingo ikachire ekere barange pi na nje nabagonyora ngosoka okay ntebi mwana nje kinabire nkaleto ya gasinya wato yeria matuka mangi wona ajire narega ganero tarikirieta ndanga era goteba kuru kwa masenge kurwa bomurenda abatana mbia mono Mr Mosoti genda busio elinde obakonye kurwenseme iyo yere korokana na kumaete na inde ogotebiringa mbia mono oyaguru kwa Kevin Nyangaresi agotebia okubateba chake obiasara boke kapitonga ibakorusya abasa abange nkorwa sebe mugunka abo bwatu no moyo bugo tukano ni chingoko kurende babu atingira bako baikera gose bagukere byombe munebyo nandi munayote netwa abasaye na kiura abakonye niswa nali nako buri na mbaro baburi no moyo lakini besa mbabu atipi na kioko baikera asengencho ya Kevin Nyangaresi mwira nilingo ntete kwera libagerie sengencho kwikira batabu atichibesa that is why a national government yaletete gento gikor kukio mwete national government ya koleta chibese kwa as an individual was what 50,000 was there is a way talk rento kuruka identification the reason as in why tatagete abasaya baswase chi youth group na noko baikera ntete ngote biga omuralia asili tukulia lero abasaya baitu they are ignorant na abasiereri basaya baitu mbali serious like other countries me batubu atichibesa kwasomere kwa rule school gusiya itone sentobu nensentobu oragende no nyuri nonsingi okore kondo ogole chinyeni obotubwe chinsaga oreme obeke obuoyo osimeke chinsaga onye ochakirabo gusiya itone sentobu basaya baitu mbali gusimeka matoke usiya itone sento obole mu burumbu cyagiti gokera basa bito mbali gosimeka bisi obole mu burumbu keti obole munabokea ogende buyikoyo bono iga omurali gokonyora asasi ni muna karumwaka montatu gete chingoko akarosinsa akarosi katikati akarosi iguru abasaye baito bagwanete kotware ntokoroka aggressiveness babe serious nobugima bono nye tubwa singi ya musini tubwa tisiringi 100 nga yogo chaknga kyu montara nyare ko access ko senga kyora nyare ko nyora no transport yo chire no sports club busongo for civic education so njente ko tebya basaye baito igasbandigere chinsa machabono marogoba tigatome ki use of obole mu bwitu bwa busi emburango twiri tusimeke chingeni tusimeka matoke
tosimeke mesie tochakeroro enchira yokonyore capital enchira yokonyore capital ngonye muntu chiro korire course taranyore chinjira yokonyore jibese tigakore none konda nonye muchengo nonye no gwaka matobori nonye no gokorra umuntu gasiende yonsi eri ndonyore pesa nkochakire in every step in life wiko muntu chakira sigiti yes mungo naro kurugwa George ratemo kurwa bogetutu gata banare au usabira maya ase ekiama kia ODM aba bukobori hatima digo sinke bagendi uko wakirege koko uyogo toka se county yani constituency ya bogetu nini ya kitutu chache south na boigo ma okoboria ande hake era toko muntu naro UDA obwate birengeri bye gose birengeri bye kurwa sokoro no nyare komo akire koko singe ncho ayokoroka no le ODM kabisa kwaro ro muntu gete otali okay simbarati kwa tebre nero utagetobuga obuga bana wa tribu kirenze kwa nyoro bo MCA muntu UDA naroro nero kwa tebre ngeri bye orakore aro no mo koboko na bakuburi enge ndongere tokoroka ngo subscribe tolese party ya ODM tingo nyara gokora muntu o UDA gasi ase sababu nchino muntu we party ne party ngo kwa wa diere kre kwa yekoreire gasi so oise korora kana ko korro muntu oyu ose for example ose choose party you ile tichikura ku kitu north then you are not royal of the party ndubate ndokoroka royalty okay engane ingwira na tole tunyikwanire anene mono igoro ya mangana bono nomination munakoretwe na basaba ke bagoso siasa baso mireli baba bwenerete kora no nimeremo bamagocha gogoso ase mangana siasa ngora ayimuna kwanira tole na regaiga okuburi swali nere timaitene liswali akobula gotabana I didn't know you are the same Mosoti arocha TV kolende nigagote bana simbarati mbianera batagete county ye singencho nigago suguma basae bosio era kuruko Daniel mwancho murigira ligendera gotonne SMS yawo gochagaiga ase nambe yure igorabuse TV yao elioto moborie embura embe munakwero kaga igose munakorokwa lietali ya bya kuruko Dennis Mosoti nero ro muraibu basae igo ayo musai kolegabo toikobori no neli swali goganyete oso tagetokorara no ariga iga tokomanyana meoria nere megiye igoirwe atagete gukomanya elio nayo soke kurwabwo utige korara na goteba mirimo teyo igobono teto enda sumutimo komoke petronira ngo toirara sumutimo komoke tokoirena ntobwata mange tokwanira igoro yenganeye yabasae asisiasa biamono tigatoirane asike getari getambe Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura yubuncho liabwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chozi elio wikere abaligeri ya kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose ututarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo
Omo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boiko ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boiko drip irrigation boiko mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbobwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebi abuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho tumeke stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubugoria umusigo gwikasenka yao nigo bago toka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakiresime ase namba enotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shutleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya au anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigo chinsemogete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo au buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers egatiye chinde chenyinge ekero waikiraroro nigo kunyorobo koreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care asebagokorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko barago se theater eduka yoko ni mariogo ijune manyikarite pharmacy na boigo na sebakurwaria n'abantu bwatumucyando bwobongo gose mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirengo byigoro biria bya ISO ngwankira bare obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amuni insurance chinde chinyinge nabo kubatarira imeyo muchokisi ase bara ya hospital road angene skuru yo kwegeli obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Biamono mwancho murigeria bwe television ya Ndizi TV na ndi toirendira sentunda ya kabiri asomuro buri obwe Ekeumbu ni gomna nago tebitole na Dennis Mosoti uyina ndo kurukwa imburembe
no igaro murai bwa basai kurose county ya Kisii ase twakwanire amangana iguru ya basai na bono nigo tugenderete bucio no murobiri oyo kigima bono libwatete nse kigima bali mwandete kulika mabori ino aya nkumubori ga kigima akire ga kigima mongwa nara o timeto sinali kelie etarigeti agoteba Mosoti is a good leader, visionary leader kurende traikera basai bonsi igakukwana kurubo murenda obori nainde ande ake oimeke nero bwate ticket ya ODM onye nero bwate no kolega asinere ineri swali ilitangani akobori timeto sokura iraneri ositoende aseli bori yakabere o magoraneri nganjengira ni swali ali tumakonda sili bori ero yemo nainda sichinga kechiga ego tubwate boni iga general election obochori oborane obochori obonene bono mbwate task because as a presidential campaign ya Raila Odinga ndazimio no onde kurwase county ya Kisii ko represent Kisii na bere ngonchukana na the other time to Machakos tuachete Nairobi Embakasi tukana Mombasa tukuligiri Raila Odinga chikura na interest ya nase abona igas we speak aigera se county government gubernatorial na presidential abuno bono mbwate chinga kichine ne cyo kolegas na nditi mbwate chinga kingo cyo korra siasa bono ya constituency level but I could wish all the best to libakobolia tinko nyora chinga kiboni gachugo cyo kolegas siasa constituency bono bombwate chinga kichia bene cyo kuligeli simbara atichikura na Raila Odinga adazimio oyo Vincent kurwa bonchari amaino mugambi gwatemire asukunyara kurende omuntu gerakorire amaya abandite bari gwanchirana osesenigwe no gende bosio iko iguro Vincent munatebire hai Ndizi TV oyakuru kwa Joseph Obwoge standing MCA kurobogia ku ward nigatebana ngikia korekana ase obochori oboke nominations cha ODM asensemo yabogia kumu na Simba is the key man in ODM nikigia korekana ase obochori anene muno obochori bwa ODM ase county ya Kisii abantu mbe murungania abandi babwate ticket muguko bagotarana kiro cyo ngikiaba asobochori oboke ODM bwaera ntu atwale ngento tokoroka ntu abate system yo gukorobochori ntu abwate ngento tokoroka opinion poll tugatwara ntokoroka universal suffrage ande tugatwara party primaries cya korkanete kinsemo chinde nchire opinion poll yale gokora who is popular than more popular mono ko we candidate yende ina kina criteria bare gotumeka kyo kwa candidate certificate oise kuligereria asaba jumbe bachumbe mbakole ti party primaries abachumbe opinion poll yale gokora ana info track nero ya korete as we speak by Wednesday bali ba korerwa ba korobo chori na bali ba korere consensus gochi ko bali certificate so that's what exactly kiabete bogia ku ward into abate party primary is no opinion poll ya koretu riana ward the same chi ward tu abate chi koretu na bonariana so the party primary chi koretu bomurenda omurendo uka no ya koretu yabo chori bokachorwa bokakorwa umuntu akaigwe sati akaire chikura so ikina kikia korekanite bono asandi nali bakotebana info track ye mwaete ekolemeremo tekorete miremo mia kuburia abantu nga ningo nigo yeyeta sigete kubwate kana muno monta amanyiri uso muguko aye abantu monta akaigwa etiquette neke maine ngirengane obuno bulimo muralia info track tianya gukora jana ko biased ige gukora info track opinion poll ya kulingana na nditiri gukora limo actually bakorete paka marakane na indemba bwate system yo gukora maybe kurukere polling station use kurukere center iya korete not once not twice mpaka marakarenga marakane bakanyora the exact result okay kwera ni liborio mungu analekara uboria na indo iranire kuboria kurukukeni kwa jogo yakubori neke maene buna simbarati tabwatia masoma takeire kobo mugavana liswali linaliro rasande na ndeli kuborikwa neke maene muna simbarati kera ngo mukwanera sana neke maene tabwati masakara ose degree eliga niri mu kobo mugavana omuraliti yango boli swali nante to kwanege nteke very clear elinde onebwensi otegerete TV to Ndizi TV anyale kubata mangana ya burungi to chibesa simba be kira se campaign ya there millions and millions of money mugusia tebedenga to kogenda urusana goitengabi onye tubwatie ngubanelitimo
Simba tari gocha kubuli bu governor ngonye kamaite tabugati ya masakara. Simba no muntu osomete agasoma bone actually gabwate mpake degree. Aba bonsi bagukwana nga Simba tasometi. Aba nichi propaganda bakumubekera. Because inje muno muntu oyo imemono ni mumanyite nga no muntu osomete na masakara egare very clear. Ngonye batagete kumanya Simba na somete usitasometi. Tigaganye riba gocha ku present ya masakara abo asa IBC. Tiga bakanya liao cha present ya masakaraba asa IBC. IBC ke komukana ndiri bamanyeta politiki. Tasomede. Ke komu accept ande ba kolete propaganda yende. Babere ba komoletere binde binge mara nini tali kobori kura sijui Nairobi ago chidagoreti ga konainereri binde binde. Propaganda. Okay. Oyo ndinara ukuboria na kichi besa cha affirmative nkaita affirmative action ngaichi achite nsemo yako gitutu maendeleo ya wanawake ngaichi achite gochia konyora August traika ngaite before August ye gocha ande ake no manyechi igoro chibesa cha kuboria affirmative action na maendeleo ya wanawake engane iyo go tingo nyara kwira liriswa kera kwa rueta office senga chona rueta office tinje tukomanya gento kyagendrete. Okay. Yes. Biya mono kegima bono tuganda akobuli maswali naro amangi ngoira nande gocha sama maswali yo mwanchu murigereria njikumoboria kolende bono tigatura kwanera abasayi ngo so bale siasa tuligereri mubikano bunaya ngwate banosomete. Yes. No bwate lisakara lya onyomba. Yes. Ngige ko garotara aende meremo rakore meremo omagucha kuboso obokwerende magana siasa kale. Oru school nagasago chia igotoro jina ngo urolense ya Kenya talent iliyo bwate bono ntete nkwireri bageri kote biga engineers o metengole tento tokurukanga landscaping art and design stock construction ninkole the public relation diploma esa ka wanja kuchabu sio ntete uchokore degree as we speak boniga gonde landscaper by profession gazi yana uzimegara bandama oga image yabo korosi image usmike mete nini ngoba designeri na akolu mpaka isiko yenzera akore Tanzania Rwanda na Burundi na tetekonda Somalia rakingize kichika bajinyenga ngatiga siasa igonko yekora senge nchu my dad igare ngo mukansela amanyenga ina generation ina error so ntete ko yero kas party time lakini gazi yeli aneri rinso merete ya landscaping na rongo kora actually most of the time na okonyore birenga libana bikolitaki vire lakini rende ntoiko yetika isiko because keko na kokoletera matunda still na boko korendoki iyo konyakora abo to ntokuruka side hustle. Okay. Yeah. Abumbia wono tikangu turakonera mangana national politics. Yes. Kwarorire kuchagua chamuna chukura chabeta kuru mwaka bwikiri wibere na 15 na isato kubwata na kumuraibwense numuraibwe kyama kya ODM gocha whatever gwakera eko kumuraibwe kyama kya ODM abo muraibwense ya Kenya. Olengeretira ira nabwo atomirobirie miya yabasaye rero nabwate mirobiri biya ya masaye kulingana na manifesto ya ngukwanure kuru maiganga chibesa cha kazi kwa vijana chiarenge inse yaye kera lengo mu prime minister ngitume getibuya nkonyere gukwanwa lakini tete ko gote kera barenge ya kera nge prime minister amono muzike Mwai Kibaki actually that is the time CDF yachete chinga kiecho nali the county government ya bete devolved chinga kiecho nali chipikipiki chiachete in fact ntete gote banga kia Kibaki nusumukate iba koiruka Raila Kibaki mbate mete konye mbate mete cross economy country to ya Kenya unlike now a problem ya bere gaboni as we speak corruption area as a national government omusae lekera nkuri libone se manifesto yomusikira ila Moro Odinga trojote birengango chalo to asiringeli busta keromuti aya akero kuri gili nse meli ya moino omusiki William Ruto ikago tebanga ki tubadilishe uchumi tuinue maisha kuruse guchigoro one kisungumukuti esige koba ikakoteba tuinue maisha ya mwananchi kutoka chini kwenda kuruse gocha igoro tukumi miaka ya vile se government yake atali kuinuera maisha ya vijana kutoka chini kuruse gocha igoro ena liso alitokwe board because umete 8 years ne miaka mengi because chibasi chikasi chiri bali ku promise
1 million jobs chichete koba na bintu binde binge batebete bare korosi kichiko create agatigera uhuru egazi uhuru agapima karata akonyara kaleta raira ime through the handshake ba Yesu kirimba kabone bone ndara atabagiro ya national government anda Raila Amolo Odinga ekerengurire ryo mugakuri nabo mugakuri abwate nsata hat na ndise konyore kero geke na barabe Nelson Mandela style because omuntu okorete economics no muntu okorete is an engineer na bakaraire Kenya to the next level mwensi mwatebira abande bagoteba bottom up balete kibesa baye mama mboga ba basaye ilibekini na ensemo yazimio na borongo tebali bali stiringi kiri guisano nemo ekero mutienyi asichi amatekiria kitabu atikende kosumonto likire kurwaro ande hake inki abantu aba batayigeri gwengira yokwerigeri byoka banyene kubwa kwa kukibesa manye tente tekwira ni liga omurai omuraria umanyete kero muntu nabwate system ya yo kuri gicikura lakini ntete goteba iga umwana siasa bana siasa baitu ngupima barenga ngige koneka ekero muntu kuri gicikura na ndi nkiora atebya abana inchi kero kende bararenge gente koko batebi ne gento kero ona ndikigo cyokorekana because umwana inchi no mwegiri njira kuri gicibesa takwegena wikoma tebi njiro guciko mokonya because abantu aba babiri bako chi promise nanda again bona motebi na ki ntete monge chikura chito chikuri gichinjira toko bakonya bagwanje so yeno motebi ngaki ninwe mukia maisha okurunze gocha igoro na bakoranga at least umuntu yo nambo atata hat na Raila kako batebinga nko bande 6 million because imba moboleti nga yugo chikuru 6000 shillings per month ogwakana abakenya ababonzi bichibesa agateba chibesa na amaito obeiro akararenge prime minister na arengoro na aroche ngise chibesa chikorete gentuki chire so bono iga agateba ngise ngibesa chikoibwa na kekora mu mati chibesa nchiyo so kero muntu abwate strategy ayo kwigirira na korangu mwana inchi ugurira idea ya okay robot rwa BBI orurwa lego chiko habasa tax holiday ndwa yeriwa yes ne bintu miro ebinge byalenge biya gochesa basa no nyane kibesa gochesa county Jones ruka yeriwanse kolengana na Raila nabwatu muroberio bogo chiko onyiga uchiko bo muraibwense gochiko ruchaknendo robot yoruruye kerango tebale na role rwa chieto motimoko ngwere na dole buna basae orochino gwako konene kwa beiro racing into botro BBI roturo yireti no BBI omete nigo ya cha create and it was the main BBI Building Bridges Initiative after the handshake no ya cha create BBI yale kwa basae 7 years tax holiday kumendale kichipesa si county government tindo chie sababu abasaye babete distorted ngagende kingere chiko bakonya kiyo chiko menda bantama muraka of course lakini chibesa njire county government or a national government ngonye ndiyo webi wa reduce chibesa chiro ni chinge chirakonye umwana nchente takoteba and actually I was na boleti kuna kigende kekere kwa BBI ya weli ya wete Supreme Court na tebetenga ni pigo kubwa sana kwa vijana ase bali baba celebrate na ki na ya wete MBI ya gure so still we remain to be the problem to what one guy crisis kia mafuta tali BBI it's just because a lot of corruption here sense na chisegi chirichire Ukraine versus Russia lakini no nyorete oroboti ebilneri arengi parliament liba BGTC ya VAT ekagera bakamende tax ya samaguta ekagera agakina guchigorega asinara bo twatebana chibesa chiko comment ko chiase ichi county ngo igwa mu waziri bwe ekiganche serikali kuru yatana tebana chi county chinde ngiro gitara rusi chibesa bigancha ngo ikera bono chikogera chibesa chiko rusi gororo ngo ikera boni no soroboti rwa BBI no whatever no ruya rwarenga senseme iyo onye serikali boni kebwato mu chando kwa chi county chibesa chinde ase chita 35% aroroje nango chikunyara yarengi kuchirwa goje serikali ya county umanyeteka si ntobate ntokorokanga the report ne county government kulingana na bakutumika chibesa umate county government inche ipa chibesa sana abagaba namba angashwa soko liguna kubwatwa no nyine treasury kutuma chibesa to the county government still ya toilet problem because how can you be able to send the money to the county government where there is no feedback yakorokina ki the county government ya ngwara muntu kuruko bado chibesa muna chitumike chibino bills on money kutuma ku chisiko ngwaro che Ekeumbu Sonko ngwaro che kia kidero
give the county governors bagatumeka the opportunity yo kuile chibesa kerokende chira se county government. So the treasury, that is why bali gutumeka the senators back oversight chibesa chiri to the county government. They are supposed to oversee chibesa chiko cha se county government, whether they are gokora chirega sikusen chiri gokoraga chiri gokora sibira ni report. So it will have to be post-speculative chibesa to make it a county government. Example, into what the county government ya Kakamega under weekly for Paranya actually a benchmark. A correctegas and local chibesa on a chicotegas. You get a Kisi County, you get a Monaco Paka Bosongo, street lights, Chichi Sora, big thing. Every to be a county government, the Pacorujin Chibasa to make a check. Lakini ntobuati Auditor General Naro. Yes. Ntubuate chikotinchiro. Bono ino muchando bwe serikali kurugusine bali babonete ko iri getambukira no bai beire ngora ko iri bitambukiro tanga banta babwatirwe baire ruri getambukiro kiri chiko. Akara kwa manyiro muntu okolete report ye. That's how the system work. Akara kwa manyiro muntu wonete kubwata ogotanga no mapema kwa mubwatenda. So to kubwatu. Okay. Yes. Tengo bori ne mbale bali kira maswali kana rulikire gwetera se nambe yaito ya WhatsApp akobori na 6000 kero mutinyi ngajira hachikurwa. Yes. Aye no murayi wabasaye otageta barayi babasaye baso serikali. Yes. Raira emyaka nerenga bwate. Nainde ne roge ndrete wakire kuko. Raira Odinga Toroji musaye onde nyamba nengo bori ale. Yangira liswali. Raira no mogoto emyaka. Nande nakwana igoro yabasaye. Ntete kobekeye nteke biya. Raila Odinga obwire chikura marakanera kimtana kobe president. He has been yearning for this post. And for your information, Raila Odinga he was arrested because of this nation. Abwate tu akawa tortured 9 years without a trial. Echinechinga kitogone te gotinyo mugakori amariga. Kwarori gobono yaikira stogwaka no monto gose. Ikire asebono chinga kicha ikire toko mu mugakoyo limo tomote na kyo mugakoyo. You've really done best for this country. This is ekenake deserve it koegwa. Igoteli bo baso kwa mugakori ekero. Igona bogotiga singe jogo represent yabazana bogotigo muzaeli nde omwaka no yajire kataibo. Tingunyara gote. Raila Odinga. Digatwende. Nareke kokoboli na bona ye no murai bwabasae ba ODM kurwa Kisi Natali omusae bwabara tayo murai bwabasa ko UDA rabomba bwatenaro ko job ko rwegesa timaitina asingincho gwakere ko ODM sana bali bande barorirenga niko balisiko ntobwatenge tutokoroka democracy democracy balikira bagwakira musao bo UDA mbabwate right yabo lakini kara yekire matters youth niko to wikaranza mo twakore bintu byabasaye munaboni gamukutano yo nagote byangu cyagokora umonene. I'm inviting abasaba bonse pibe byama tuchikoba kwananga ki andons pia so support mu saona no yo Jubilee UDA Wiper tiga MOU egochiko colleagues because abasaba atumekire bobi inere agenda inga kore UDA omuntu agokorere gazi akwa award after the exercise Ono rumu kuta none. Elinde kare tu akore siasa kwa beira awarded bono tu kuja kwa na matters youth so kwa na mangana yipiyama. Bono tu kwa na mangana yabasa kuzuka to the next level. No tigarte ko murai bwabasa no ingwetanyo bachori obo. Bantu bali otagete basoe no county ya Kisi tutebe so mubwekano machogwa soire. Gosonde bantu baju UDA basoire. Na kiora kole ko kolegas na borobu ikierna basa utete gokonya. After election Omuntu oli ojoru to the county government, I'm ready to work with him or her. Because boni gamangana yepe makorendoki. Umosa wika konyo. Yes, ebe simbo chorwa, ebe machogu, ebe nongeli, ebe nubure. Bali bakubuli ebe no yongo. I'm ready to work with anybody. Asoko iri gesa kukyomo sai to the next level. Yes. Charles Nyamora kubuli na tima dio sengwa bwate tuwe sobocholi bwa kwerende bwa election ili ya parliament ngwa bwate tu nabanyanyimbo bwate tu nabanyanyimbo ngwa kalete oyo Charles Nyamura ko boli korwa bomalipa gesero oyo na bwate tu asenge jonaro rekanite na rengo morengo bwe party tro chirende lili ya renge ngatwanga ishwe
so nto abwate tu elinde because nto chiko influence abantu bakire candidate ye party ya ODM chikura ine ere michano ya ringi narege gukuburia elieteria entantarigetie lakini ateba ukorengana mna gwa igire simbange basa embarata ikera murobirikia bwate asensemo ya basai ntogendrete kuikera basae amo asenye nchoko bakwane na ko bawo mwerekeo because poni gato bwate chi group ndo bwate dimba ndo bwate divas ndo bwate queens of simba ndo bwate basae bonzi bechi category actually na bututa getego chikokera ndo akoro mukutano na basae be youth league ya Kisi county ya Limona hotel abasae balenge 600 nende ndo akoro to mukutano yo mutenye konyo ali junction hotel bono na motebetinga because ndo tete kumira basae abandi abatali ebyama bale abatalibia marakini bateta okorra bakwe ideas na libono mtu bange to mukutano oyo nga kiwi yago now to meet even 200 youths per constituency to ikaranse to chart the way forward okay bono ndoji na maswali ke gande te gochama nge yandi nale bakuburia hatari ya marungi tutabika sembeo na mutukuranya tiga igo keigo mungu na nale igo kurukuna akuburi na Timothy sino Darius Mosoti oino mo MCA kurua sense mo ya Morinda matinere korokana mwaro kanere mono korokana nkomo bwati koroko poko oine ndu ya nena tebanga kintu bato musae is my brother kubulio bo MCA kurua bo Morinda ward under the UDA ticket is my brother and na kwa logically na ki nkomurangali bale mburembe nchibandangali actually safa mrengo kiale igare UDA yes mumurumino is my really brother uratoka muisana zenere mambi ebiche mwakwe bichanere togoseli kukuruseino no nyembo ni gakwa ko tulishi bichanere is my brother to kunyara ko separate ko barusiana ndu ya because abate influence na interest cha moino na nchenga twara interest cha na ria nego cha moina se azimio konku na za azimio nere kakugwa kiko chimoina Kenya kwanza na nchiki ngwa kikochia ebintu boronge bono ekerando chito chokora chinza chetu chaarire obogima bwa kongire wakongire umusae na ni pikipiki yako boka mambia nkona chwale iga town nkona chwale totebe ko sine siringi 300 che town ime serikali se budget ye ya eta ya babegete taxi yogo yo kona chira passenger monto yako bogori na ngona chali insurance ye muno umusae birenga kyo bwata kurwana romo sawe kira bona ba mukorire pi ntu akwana musikema tiangi that's why ba tu free yoko na chekwerende ba yoko renew kwerende certificate yabo ya any license yabo that is what actually we engaged ekarali president ya tebetenga kiri umuswatu ya concerto ali Nairobi baka bekeru sanctions bakatebanga kigo ikokero umuntu akoregento atware abe pakese sako actually bona what we are again to get rete gukora bono iga no ko make sure nga as a border sector to arosiri chisako chisake chigokonya abantu aba bakora investment investment yelia karaba bekiri chibase cyaba sako to their leadership panse go boro chibese chibese chibakonye abachenji obugima bwao to the next level again the one got to focus it ni sako because chisako abasaya bakora ni border mbabu ati sakos we want to influence them toward the direction after bakora registration to chake ko barosali chisako by their stages yes bono unturuchio sobo cholio bonene bogocha abasaye mono bogocha batumi kono ne sebu chiburukano message kyobwate ko se bose mie kyobwate ko chiaso musaye naro chigora matanga ali astwalenge musaye magate na ukwana kansa kora mumura yoyo mugo ikaransete which is very wrong nche nare batebya abasaye baminto aseusi yetengima tigatobe abasaye barabangaini bange chingoko engoko mambie kuboka yanda yatoje kwa bande lakini emetese kobekarigena tigato tike gutume kubobe nare usaba musaye ndo tume kubobe kwenda gukore buraburu ayo muntu akoko 1000 chikubura moino motebi into ikonyara gukora bintebi etutagete koira leadership to the next level so that is why nare usaba abasaye baitu bakisi county tutaende election ngakinto gito ikaranzenze tokore moyo tutebe naki abasaba bonse abaraya bonse to support we wanted them ekera bayire chikura elinde bakolegentoki ba consider in their respective positions igona rego sabo musae ichinechi ngakituma etego tuwane to twara future ya ito ngaki
rero mambine kolete ki Nekano. rero so tutige gutume kubobe tutige kwa guchibeza construct emekutano y'abantu onye umuntu ukorangiri mukutano gendo ikaranso otegerere akonerie birengerere byahe o make a decision at the 9th as a ballot wakekura. Okay. Yeah. Biamono kigima asogo cha sekete kinigito ndoje tia igire chinsa isano cyo butuko bwabono mwanchu murigererio gaitana gwikiraga bubono no tochiko bikira tukuratene rasili tukuria rero so murubiri Ekeumbu muna nago tebetie Dennis Mosoti embrembe oikirega iga bwekwanirero manyene kigima kubatika nimero birio ere muno musahe yabasaye bekire kurwasa barayibaito elio tororena ki tokugendera bocio ekurwa sensemo yabasaye inyora bono umurobiri yoko bakira litukulia Jumatano na boigo lituko lia Jumamosi gochakera chinsa isato nenu suchabo tuko goika chinsa isano chabo tuko bono na inda mangana tika tuja kole litukulia Jumatano ni gonta tukwera libageri kubakira ngambi yamono balibonsi baroberia umurobiri yoyo elio kolekana musubati Petronila Mokeira oyo lingi maiga ye mitambo na boigo esbon nyamete oinero tenene maiga ye mitambo goika toikiriga iga balibonsi mwato machi SMS chinyinge kigima ni gonta tukwera libageri kubakira ngambi yamono sokulili umurobiri yoyo na boigo tumachi SMS echiao elinde koboria maborio ali aberika ko kusumbua senkoro yao na lyo abarayaba engage joka Gia Siasa na litura habanyore bagokora kuruga iga bakogenda ndugo zikobanyora ekiarango genda bale okole mirimo yabo igobono ikine kinga kichingia nkugwakira ngambia mono asokoba oyomo oriogera umurubiri yogendera bia tigatokora na indiri tuko elia Jumatano kinga gichabo tuko kuruga iga semesa ya Ndizi TV ni gonte tegoreli bagiri gwakira ngambia mono inche ni gonkuru kwa John Kibati.